La isla de los Gruñidos era un lugar atrapado en un largo suspiro sin sol. No era una oscuridad física lo que envolvía la isla, sino una del espíritu. Hace siglos, durante un tiempo de amargo conflicto y reyes olvidados, un poderoso hechicero había lanzado una maldición sobre la tierra y su gente. Esta no era una maldición de sueño eterno o transformación monstruosa, sino algo mucho más insidioso. Era una maldición de irritabilidad perpetua, una pesada manta de pesimismo que ahogaba cada chispa de alegría antes de que pudiera encenderse. El cielo de arriba podría ser de un azul brillante y sin nubes, pero los isleños solo verían el potencial de una tormenta repentina y ruinosa. Nacieron con el ceño fruncido grabado en sus almas. Los habitantes vivían sus vidas bajo este peso invisible y opresivo. Los panaderos amasaban su masa con golpes furiosos, murmurando sobre la mala calidad de la harina. Los pescadores lanzaban sus redes con sombría resignación, seguros de que regresarían con las manos vacías. Las conversaciones eran intercambios cortos y concisos, generalmente quejas sobre el clima, el dolor en sus huesos o la inutilidad general de sus esfuerzos. La risa era un lenguaje olvidado, un sonido tan extraño como el rugido de un dragón. Los niños no jugaban en las calles empedradas, se acurrucaban en pequeños grupos silenciosos, sus rostros ya reflejando los ceños fruncidos de sus mayores. La maldición se había filtrado hasta la propia tierra, haciendo que incluso las flores parecieran marchitarse con una profunda decepción. Esta antigua maldición era parte de su identidad, una historia contada no con miedo, sino con una especie de sombría aceptación. Sabían que estaban malditos. Explicaba por qué el pan nunca subía del todo bien, por qué los peces siempre eran escasos y por qué un simple saludo a menudo se convertía en una discusión acalorada por nada. Creían que este era su destino inmutable, un legado de piedra y tristeza transmitido de generación en generación. Esperar algo diferente se consideraba la máxima locura, una fantasía infantil que solo conduciría a una decepción más profunda. La isla era una prisión de su propia creación, donde los barrotes estaban forjados de negatividad y los candados eran de desesperación. Cada intento de romper la maldición había terminado en fracaso, reforzando la creencia colectiva en su poder. Habían buscado sabios, preparado pociones y realizado rituales antiguos, pero el mal humor permanecía, terco e implacable. Con el tiempo, simplemente se rindieron. Era más fácil aceptar la penumbra que combatirla. La historia de la maldición se convirtió en un cuento para dormir para los niños, una advertencia contra los peligros de la esperanza. Y así, la isla de los Gruñidos continuó su existencia, un mundo pequeño y aislado donde el sol salía y se ponía, pero ninguna luz parecía penetrar verdaderamente los corazones de su gente. Eran una comunidad unida no por el amor o la amistad, sino por una miseria compartida e interminable. En este mar de descontento perpetuo, había una sola luz parpadeante. Su nombre era Leo. Era un joven, no mayor de 16 años, con ojos que tenían el azul vibrante de un cielo de verano y una sonrisa que parecía completamente fuera de lugar. Mientras otros solo veían nubes, Leo veía formas fantásticas en sus formaciones. Mientras otros se quejaban del viento implacable, Leo lo escuchaba como una canción, un susurro secreto de un mundo más allá de sus costas. Era un soñador en una tierra que había olvidado cómo soñar. No sabía por qué era diferente. Simplemente así era su corazón. Su optimismo era un misterio, una anomalía que los isleños no podían comprender. Desde muy joven, Leo había sentido el peso opresivo del estado de ánimo de la isla, pero no lo aplastó. En cambio, lo desconcertó. Observaba al panadero golpear la masa en el mostrador y se preguntaba por qué no le cantaba para que subiera mejor. Veía a los pescadores fruncir el ceño al mar y pensaba en los increíbles tesoros escondidos bajo sus olas. Leo llevaba un cuaderno de dibujo a todas partes, llenando sus páginas no con la sombría realidad de la isla, sino con el mundo tal como lo imaginaba.
Dibujaba caras sonrientes, niños persiguiendo mariposas, festivales con coloridos estandartes y música alegre. Sus dibujos eran ventanas a una realidad que nadie más se atrevía a imaginar. Sus padres, tan gruñones como cualquier otro isleño, se preocupaban constantemente por él. «Deja de soñar despierto, Leo», gruñía su padre. «La vida es dura y debes enfrentarla con una cara seria». Su madre suspiraba. «Esa sonrisa no te traerá más que problemas. La gente pensará que eres un tonto». Pero Leo no podía dejar de sonreír, así como el sol no podía dejar de brillar. Creía con una fe inquebrantable e inocente que la maldición no era una pared sino una puerta. Sentía que si tan solo pudiera encontrar la llave correcta, podría abrirla y dejar que la luz entrara. Esta creencia era su escudo contra la negatividad constante que lo rodeaba. Su diferencia lo convirtió en un marginado. Los otros niños lo evitaban sospechando de su buen humor. Los adultos lo descartaban como ingenuo, un niño con la cabeza en las nubes. «Ahí va el soñador», murmuraban al pasar, sacudiendo la cabeza con una mezcla de lástima y fastidio, pero Leo no dejó que sus palabras lo detuvieran. No veía su mal humor como un fracaso personal, sino como una profunda tristeza, una enfermedad del espíritu que necesitaba una cura. Estaba convencido de que la cura no era un gran hechizo mágico, sino algo mucho más simple, algo que todos poseían, pero habían olvidado cómo usar: un poco de esperanza. Leo decidió que sería él quien rompería la maldición. Su búsqueda no comenzó con mapas antiguos o artefactos mágicos, sino con pequeños y simples actos de bondad. Empezó saludando a todos los que encontraba con su sonrisa más brillante. Al principio, su alegre «buenos días» era recibido con miradas sospechosas o respuestas gruñonas. «¿Qué tiene de bueno?», le espetó una anciana un día. Leo solo sonrió más y respondió: «El sol me calienta la cara y el mar suena como si estuviera contando una historia». La mujer se burló y se fue, pero un destello de sorpresa cruzó su rostro. Nadie le había respondido así antes. Su siguiente empeño fue traer belleza a la isla. Pasaba sus días recogiendo las flores silvestres más vibrantes de los prados, escondidos en los acantilados, lugares a los que nadie más se molestaba en ir. Las arreglaba en pequeños y coloridos ramos y las dejaba en las puertas y ventanas en la oscuridad de la noche. Por la mañana la gente encontraba estas inesperadas salpicaduras de color y se detenía, confundida. Una prímula de color amarillo brillante o un aciano de color azul intenso contrastaban fuertemente con su mundo gris. Murmuraban que era una tontería y una pérdida de tiempo, pero muchos no tenían el corazón para tirar las flores. En secreto las llevaban adentro, el pequeño acto de desafío, una grieta en sus exteriores endurecidos. Leo luego dirigió su atención a la música. Tenía una pequeña flauta de madera tallada a mano y comenzó a tocar. No era un músico maestro, pero tocaba melodías simples y alegres que él mismo componía. Se sentaba en la plaza principal, con la espalda apoyada en la fría piedra del pozo, y tocaba sus melodías esperanzadoras. Los isleños intentaron ignorarlo, se tapaban los oídos y murmuraban sobre el ruido, pero las notas eran persistentes. Bailaban con el viento, tejiendo a través de las estrechas calles y deslizándose por las ventanas abiertas. Los niños fueron los primeros en escuchar, su curiosidad más fuerte que su condicionamiento. Se asomaban por las esquinas, con los ojos muy abiertos por una extraña sensación nueva. Lentamente, casi imperceptiblemente, algo comenzó a cambiar. Un día, una niña que había estado escuchando su música en secreto tarareó una de sus melodías mientras ayudaba a su madre a barrer. La madre se detuvo, escoba en mano, y miró a su hija con asombro. Era la primera vez que escuchaba a su hija tararear. Otra vez, el panadero, al encontrar un ramo de margaritas en su ventana, dudó antes de comenzar su amasado furioso. Miró las flores, luego la masa, y por un momento fugaz, sus movimientos fueron un poco menos violentos. El optimismo implacable de Leo era como gotas de agua cayendo sobre una piedra. Una sola gota era insignificante, pero con el tiempo podía desgastar incluso la superficie más dura. El verdadero punto de inflexión llegó durante el Festival Anual de la Cosecha.
que tradicionalmente era el día más gruñón del año. Era una celebración solo de nombre, un día para quejarse de las escasas cosechas y del invierno que se avecinaba. Pero este año, Leo tenía un plan. Había pasado semanas enseñando en secreto a un pequeño grupo de niños las canciones que había compuesto con su flauta. También les había enseñado a tejer guirnaldas con las flores silvestres que recogía. El día del festival, mientras los aldeanos se reunían en la plaza con sus habituales expresiones agrias, Leo y los niños aparecieron, con sus cabezas coronadas de flores, y comenzaron a cantar. Sus voces eran pequeñas y vacilantes al principio, pero se hicieron más fuertes con cada nota. Cantaron sobre el sol, sobre pájaros volando y sobre la simple alegría de estar vivo. Los adultos se quedaron en un silencio atónito. El sonido de un canto feliz era tan extraño, tan absolutamente impactante, que rompió sus capas de cinismo. Entonces ocurrió un milagro. Una anciana, la misma que le había espetado a Leo semanas antes, golpeó su pie al ritmo. Un pescador conocido por su ceño fruncido y estruendoso, sintió que la comisura de su boca se contraía hacia arriba. Era una sensación extraña e inusual. Era una sonrisa. Esa única sonrisa se extendió como un incendio. Mientras los niños continuaban cantando, su alegría inocente se volvió contagiosa. Uno por uno, los rostros sombríos de los isleños comenzaron a suavizarse. Una mujer se rió, un sonido fuerte y sorprendido que hizo que todos se giraran. Luego otra se unió. Pronto, la plaza se llenó de un sonido que había estado ausente durante siglos, risas genuinas y sin restricciones. La antigua maldición que se alimentaba de la negatividad y la desesperación se encontró muriendo de hambre. No tenía poder sobre la alegría. A medida que la felicidad colectiva crecía, la manta oscura y pesada que había sofocado la isla durante tanto tiempo comenzó a disolverse como la niebla de la mañana bajo el sol. La isla de los gruñidos ya no existía. Renació como la isla de las canciones. La maldición no fue rota por un poderoso mago o una espada mágica, sino por la esperanza inquebrantable de un solo niño y el simple poder de una sonrisa, una flor y una canción. Leo, el soñador, les había mostrado que la magia más grande de todas era la que tenían dentro de sus propios corazones. Los panaderos ahora cantaban mientras amasaban su pan, que subía más que nunca. Los pescadores contaban grandes historias mientras lanzaban sus redes y sus capturas eran abundantes. La isla, que una vez fue un retrato en gris, ahora era una obra maestra pintada con los colores más brillantes de la felicidad, un testimonio del niño que se atrevió a soñar en un mundo que había olvidado cómo hacerlo.